Swasti prapta aturang titiang majeng ring Ida Dane makasami, sami sampun ledang arsa rauhin pawiwahan utawi upakara makalan-kalan pianak titiang, Komang Chandra sareng Sri Wahyuningsih. Ring rahina sane dahat becik puniki, angayu bagia pisan tur garjita manah titiang antuk sapangrauh Ida Dane nyaksiang tur sareng-sareng ngrastiti mangda pianak titiang prasida nemu subagia ring grahasta asrama, nglantur ngraketang pasawitrane sareng sami. Inggih wantah asapunika payembrana titiang, prasida aturang titiang pinaka sang madue karya yadnya, tan lali titiang nunas pangampura antuk kakirangan titiang miwah kulawarga rikalaning nyanggra sapangrauh Ida Dane sami. Om Santi, Santi, Santi Om. Beras, benang, benang. Diri. Saya taruh sih nggak berapa. Ya. Om Puspa Danta Nama Sri Gandaksariya Kum Kemaradbah Pasanama Swaha. Om Karura Raksasa Rupasya Bhavisyam Ya Cahya Punah Samya Rupam Awapnoti Tuam Wade Beradakam. Om Sweta Waksanya Nama Swaha. Om Pakulun Sangkala Sadaya. Ira reka pakulun anggarakan sampai hala hara hari awak hararanipun manusanira sang alaki rabi sang saiwa. Puniki pupya kalanipun sampun katurin sangkala kali sadaya. Ira reka pakulun anggarakan sampai hala kali hari awak. Kala ketarik, kala kesempak, kala sakingan, kala pempang, kala pati, kala terbala terbali, kala brahma, muah sampai kala kali hana ring awak hararanipun manusanira sang alaki rabi. Jenengan dira Sang Hyang Purusakara, kesaksian dira Sang Hyang Sri Dasa Sakti. La, wata sira. Lupa sira sangkala kali hana ring awak hararanipun manusanira sang alaki rabi. Guna dan bayu pemana. Amikum akan sidi ratu sama. Jalan ini ke sana. Kung kawan lagi ada nih. Nah. Mungkin ambil, mungkin dermawan. Om Puspadanta Nama Sri Kandasari Nama Om Kamarat Pasnama. Om Singgih Pakulun Sang Hyang Sapta Petala Sang Hyang Sapta Sang Hyang Betara Sang Hyang Trinadi Panca Kasika. Om Gangga Siwa Gangga Sada Siwa Brahma. Apa dah? Makin Lukas. Om pertama sutam, ditya sutam, tiya sutam, pertama ya. Bangkit. Bébék bakta kén i lanang. Begitu biasanya istri yang perempuan. Nanti kepala bébék diputus bébék tengah pegat. Ya, kepala ayamnya dipotong, dikasih. Tukar, tukar. Ya, nanti ya, itu dah ya. Oh, ayam bébék nanti. Jadi balik ya. Pasupati jaya jaya. Kalan-kalan, sami. Ya. Ya. Om Bhagawan Sang Hyang Pradana Siwa Surya Chandra Bintang Prasana Manusa nira panasih para Manusa nira panemu jasa karmanipun wit sinduda nira sang pangujaya sang kamaratu. Maka tutung jatma pada amangguhaken rasaning dumadi jatma. Manusa nira andatita pangleburan pangilanganing sarwa letak sebal kandal balaning sang kamaratu. Betara atur Siap-siap kang lilin ya. Itu bangun, Bos. Ini tanggung jawab berarti. Oh ya, kalau malu dia gemuk, itu bang sing. Jawab itu beban ya. Nah, ini. Ya. Mangkin langsung ke belajar. Bang aja. Bang sekarang yang ini. Ya. Nanti ya kurang-kurang polis gitu. Sida nguningayang turmaning gardika manah titiang, sampun prasida ngrungu turmaning ngamargiang karyan kuda titiang kadi sapunika. Ping kalih keluarga saking mbok titiang, Made Remi, keluarga besar saking Abian Timbul, titiang aturang parama suksma taler, duaning sampun ngiring duenan sareng sami. Maka iwang titiang, titiang ngluncur pangampura, maka sane ngatur puputang titiang antuk ngucarang parama santi. Om Santi, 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 Om. Tanjung ini nih, batis kiri, Tebong ya. Batis kiri anggo Tanjung-Tanjung. Tangan, tangan. Satu, dua, sogok. Ya, bah, oke.